beautiful morning as we come together in the house of the Lord to bless the name of the Lord, but also a special day to celebrate all the fathers in the world. Amen. Round of applause this morning to all the fathers of Ministry Psalmist Assembly of God. Greetings in the wonderful and matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. To our spiritual parents, Pastors Matthew and First Lady Angel, to our beautiful church family this morning, to Mama Tina, Auntie Tua, to Tati Martana, Lady Tayal, Talo Fatalo Falava Amen, Fatalo Alfamai, Lady Tayal, and Fabalula Swafa, Oletu Amen. We are all here to bless the name, and that name alone is Jesus Christ. Amen. The psalmist and Psalm verse 9 simply says, I will be glad and rejoice in you. I will sing your praise, all Most High. Amen. Famali salamu iba Filipin wa ote fia ma omoli only ati oi ote pesela le si. Amen. And we know that God has given Jesus the name that is above all names. That every knee will bow. To know that this great name belongs to you, the name of our Lord and Savior Jesus Christ. He is our maker. We find salvation in him and we find rest in him. So we're going to bless the name of Jesus this morning as we sing. Feel free to clap your hands. Feel free to bless the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Fatasio all Tato Pese, il soit for Yesu. All because of Jesus, say. All because of Jesus. All because of Jesus. All because of Jesus, we are here. Because of his blessings, all his bountiful blessings. Jesus, all because of Jesus, we are here. Because of his blessings, all his bountiful blessings, we are here. Since I am here, I'm gonna praise his name since you are here. You should do the same since we are here. Together let's praise his name because of Jesus. We are on Allah, Yesu, Yesu. On Allah, Yesu. On Allah, Yesu. On Allah, Yesu. Oh, but to Noah. To Noah. To Noah. Since I am here, I'm gonna praise his name since you are here. I think that
His name because of Jesus. Come on, tell yourself, We since I am His. since I am His. Come on, I'm gonna praise. I'm gonna Tell your praise neighbor His name since you are since here. you are You might as here. well praise Him. Hallelujah. I think that you should do the Say same unity, since we are here. Come on and bless His name. Together let's praise His name because of Jesus. Come on, tell yourself We again. are here. Since I am Since His. I am His. Declare, tell yourself, self bless His name. I'm gonna praise His name since you are here. I think that And you in should do unity, the same since we together, are here. we're gonna praise His name. Together let's praise His name because of Jesus. We Oh, come on, tell are yourself, here. since I am here. Since I am here. I'm gonna bless His name. Hey. I'm gonna praise His name since you are here. Come on, neighbor. I think that you should do. I think that you should do the same since we are here. Together, unity. Together let's praise His name because Because of of Jesus. We are Oh, here. because of Jesus' name. All because of Jesus. Only because of All Jesus. because of Jesus. All because of Jesus. We are here. Because of His blessing. Because of His All His blessings. bountiful All His blessing. bountiful blessings. We are. Oh, because of Jesus' name. All because of It's only Jesus. because of Jesus. All because of Jesus. All because of Jesus. We are here. Because of His All His blessings. bountiful. All His bountiful blessings. We Come on, declare that over yourself. Since I am Since here. I am here. Self, you're gonna bless the name of the Lord. I'm gonna praise His name since you are here. Come on, brother and sister. I think that you should do the same since we are here. Together in unity. Together let's praise His name because of Jesus. We are here. Since I am Since here. I am here. I'm gonna give Him the best of my praise. I'm gonna praise His name since you are here. I think that you should do the same since we are here. Together in unity. Together let's praise His name because of Jesus. Come on, let's lift up a sound of hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give you the honor. We give Come you on, the lift your praise. voices, sing. Oh, hallelujah. You sound beautiful. We give you the honor. We Oh, give you the praise. hallelujah. Oh, hallelujah. We give you the honor. We give you the praise. Oh, Tenors join in and sing. Oh, hallelujah. We give you the Sing, praise. sing. Oh, hallelujah. We give you the honor. We give you the praise. Oh, hallelujah. We give you the honor. We give you the Sing, praise. oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give you the honor. We give you the praise. Oh, hallelujah. Let's lift your voice. honor. Sing, oh, hallelujah. We give you Hallelujah. the honor. Give you the honor. We give Oh, you the praise. hallelujah. Hallelujah. We give you the honor. We give you Sing, the oh, praise. hallelujah. Hallelujah. We give you the honor. We give you the praise. Oh, hallelujah. We give you the Come on, lift your honor. voice. We Oh, give you the hallelujah. Oh, hallelujah. We give you the honor. Come on, give Him the praise. Oh, Hallelujah. we give you the honor. Oh, hallelujah. No matter what we're going through. Oh, hallelujah.
give you the, everybody sing, oh hallelujah, oh hallelujah. We give you the honor, we give you hallelujah, oh hallelujah. We give you the honor, we give you the praise, oh hallelujah, yes. We give you the honor, we give you the praise, oh hallelujah. We give you the honor. Say we are here. We are together in unity. We are here, God. We come to bless your name. We are here. We are Come on and bless the name of the Lord. Come on and bless the name of the Lord. You are worthy, Hallelujah, God. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Father, you are so good. You are loving. You are ever faithful. And God, we lift up a shout of hallelujah with every breath in our lungs this morning, God. We lift up a shout of hallelujah unto your name, God. Your name that is above all name, Jesus. Father, we thank you, Lord, for the ability that you have given us. We thank you for waking us up this morning. We thank you for renewed strength, God. We thank you for your mercies that are new every morning. We thank you for your grace that is sufficient. We thank you for your blood, Lord God, that still works, Lord Jesus. We thank you for your blessings, miracles, signs, and wonders that continues to follow us wherever we go, God. Father, we thank you for your constant love, Lord Jesus. God, we thank you, Lord, that you have never left us, God. And Lord, we stand true to your promises, God, concerning us. So Lord, we are here as your children, God, in one heart, with one heart, one mind, one soul, in one accord, God. We join our hearts together as one to give you the best of our worship this morning, God. Father, we love you and we want to declare your praises, God. Holy Spirit, have your divine way in our service this morning. Come and move, Lord Jesus. Come and intervene. Holy Spirit, search our hearts, search our spirits this morning, God. We pray the prayer of David that you create in us a clean heart, a new heart this morning, God. Renew our minds, Lord Jesus. Purify our minds so that we can continue to see you and all that you have in store for us, God. We love you, Lord. We give you praise in the name of Jesus. Why don't you begin to give him a worship this morning? Sing unto the Lord a new song of praise. I don't know about you, but God has been so good. God has been so faithful to us. Amen. If I'm only lamale alanga tuanya te yelene tayao. Langi ayai sope se fo lene tayao. Give him glory that is due unto his name. Oh God, if it had not been for you, Jesus. Oh God, if it had not been for you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We bless your name, God. Hallelujah. Oh, take for today.
e pule au I mea malama e paia e mamanu e sili sili o ele ali e paia e paia e mamanu e mamanu e sili sili o ele ali tulaia ina malama lama Paia uma le pupula o Yehova o te foatune o te tapua ia e paia o ele atua e pule au I mea tulaia ina malama lama paia uma le pupula o Yehova o te foatune o te tapua ia e paia o ele atua e pulea au I mea malama e paia e mamanu e sili sili o ele ali e paia e paia e mamanu e sili sili
wonderful name. Lord. Silly, silly, lava, Hallelujah, oh, eh. Blessed be your name. Sili, sili, oh, mawalunga, oh, worthy are you, Lord. Hallelujah. Worthy are you, Jesus, we Lord. worship you, God. Jesus, Hallelujah. Lord, we worship you, God. There's no one like you, God. Every knee will There is no bow, one every like you, tongue will Jesus. confess. There is no one like you, Lord. We bless We your bless name, your God. name, God. We bless your name, There is no one like you, Lord. God. We bless your name, Lord. There is no one like you, God. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Let's sing that again. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, God. We worship you, our Lord. You are worthy. Come on, sing it us again this morning. Hallelujah. We give you all. We give you all the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be
presence that is in this place, God. Thank you for your presence that fills our hearts, Lord. Thank you, Lord. It's tell you to all the being as well. Mato te famanuina lo swafa baia. Hallelujah. Blessed be your name and your name alone, God. Tātou alala mai tātou no whanga whaftai lo wanganga vivi, lo wanganga whaftai, mo lo wanganga mai le li nei tai au. Tātou te vi ai le atua I lona alofa ma lona siri esa. Wa o ia e pa ia lava I ova au. Lea tātou te whaftai ai le atua o no le nei aso whapitoa mo tamaa. Tātou te vi ai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ai tū mai wawa ai anuari se I o mai le rei tai au. Ma walunga le siri ese o le alofa o le atua I ate oe ma. E ui nā whātia le tātou wholaunga. Ai tātou te whawhitai le atua o lo tātou au nei le alii nā te au mai e whamafan whananga I o tātou loto. Nei tu aso la tātou sauni mo tātou te talo. Tātou manatua le tātou tamā whale nganga ma tina whale nganga. Tau singa le kālesia. A maisi fo I o la tiute ma tofi o lo ngā lulua e pūlenga. Mani matanga luenga I tātou manatua I la ua. So stai me tūtula iai a vai ai le fonga. O le atua I lona matango fie I ate I la ua. E au wala I lana upu whauina. Tātou mantua li nei tae au. Nisi o tamā tātou tele o mafuta. O na o ngase le tino. Whapenan tātou manatua le welu li nei tae au. Mantua foi nei malolo tātou whai malo ai. Whapenana I bea le anga le lei o le atua. Ngā te lea tātou mantua fo si tātou malo sa mo sifo. Whapenana tātou mantua I tātou tāru sanga I le aso ma le aso. Mantua fo I Yerusalema. Whapenana tātou manatua I la tōli talo ni nei tae au. Tātou tele I o atu tātou talo. Ia o te bala au lia le. Sunga le kia kontai tai. Ia o ia lea o le amolia o tātou mana onga. Talo le tia kono. Ia whapenana te talo lava oi le mea lo e alala mai nofo ai. Tātou mana onga pia na whale o ina. Whapenana tātou o watu I le atua. Whai whai esa o mana onga wana oi ma le atua. Whai lo marisi mai lo au tamtau. Atu inatu le au. Nātu I tātou tālo nei tai au. Sunga te kontai tai amat. Thank you, Jesus. I need
mul. Yesu, wana o ia, olo wana o ia. Thank you, Lord. Lord, Yesu me o tuele tuai. Ilo loto le nei taia. Tungai lo loto. Tao ilu mua le tu. Oina ilu ilu ta talo. La fea oi le nei taia. Malangan mali uma le uti. Ma le nei taia. Tao i le tua. Lo loto atoa. O te whatamana. Au e whatamana le nei taia. Au whatasi i le tua. I le nei taia. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Le tuai. Lau lau tu lau whanau le nei. Lei ma se mea o lilo i lau si whangani. Yo matou wa mio matou mafofanga. Yo matou loto. Lei ma se mea o lilo i lau si. Ele pa ufo i se upulo mutu se tu lou lau fio. O loa na sila fia upu o la ole atu. Famangalo se upu. Famangalo se o la o onu. Wa ve fai masui o la we karisi. O le tangata e ang salo. Famol mole famangalo. O e sila fia mana onga o la lauina I luma o la we karisi. Mato te tuina atu lau au auna manfatu. Ai meise le nofo ia. Nanganga pa ia e whamone mo. Ti ute ma tūlanga ma whaiwa lo la. Tu ai to tonu le tua o le pūlenga. Whamone mole se whau. Whau le ngang pa ia o la wafia. So se mea o iai lau. Iai lau whau. Ai maise le nofo ia. Tupu maola le li. Ona o au whamane. A fei fole atua le matou talo le nei taia. Le mawhtanga ta mā. Le mamao ma le umi o le ana sa matou o mai. Ai whaftai tele le tu. Matou wheloa I luma lo nofo ali le nei taia. Matou te avatu le vi inga ma le whaftai. Le lava mata upu. Sului nai le lofa tu noa la ufu. O no matou tangata. E a whea I mai. E a whea I so se mea. E a whea I puapua ngā. Ma whainga tā le nia. E a whea le ita. E a whea le fia whaali o tonu ai. Ai whaftai tele le tu. A leo matou iai o luma. O le ei se mala e awhi. Nā whawhetai ma whawhetai. Whawhetai tele tama. Lau pule leo. Lau pule leo le tu. Ai whawhetai a te oe wao, oe lo mātou tama. Oe lo mātou tupu e sili sili oi. E sili sili lau suafa, I suafa umalanga. Father, we thank you, Lord, for your blessing us. Whawhetai lau whawhetai. Tamai, I leo lilo lava I lau sila whanga. Lo nuo I sala elu mātou te mantu. Salema, le maunga pa ia o live, le maunga o live te a fio whaluna. Mātou te mana tua tama.
o misionari. O whaia mangalia le alu o lau tala lei tuni manu. Alu male mana me uma mai no. Mantua se mātou taitai a funga matiu. Whaupenga ina o ia. Ai ale taitai inga o le pulenga e maisi. Tama whanau a Samoa le. Fia ai ma fia inu. Ila wami o tonu tamai. Manuia le pulenga. Nuia se mātou atu nu o Samoa. Samoa saem Samoa sifu. E ai lo wanga le leita. A feifo le mātou tatalo i a mātou tina le. Pamanuia oe le fatu. O ia o le taita. Le ofisa. O le maftanga tina. Yo lava si tina o matua le ie. O se pito i le titi. Pamanuia oe le maftanga tina. Le ie. Mātou te wala au lo whamano longa pai. Ngātou te lei loa ma se metas. Mātou te tuina atu, le mātou whai ngā malanga le nei tausi. A lofa mai si o mātou e kalese. Mai lava i lau au auna o le whaltua o le whani. Se iau lava se pito i titi o lau. Amanuia o ele mawhtanga ta maa. Mau ai mātou le loto whewhai. Mau ai mātou le loto whātasi peo na iai. Mātou sāwalinga le nei tausa. Ia mātou loto whamangalo le tasi ta mai le tasi ta. Ai maise mātou ainga lava le ie le nei tausa. Se taimi tu lai lau a wana. Ta talo le whaunga mana lua ngangpa ia ia te ia le nei tausa. Da se upu koe tu ina. Ia te ia e taitai ai mātou e whai maoso le mātou sāwali. Whanganga ina e lau whiota. Anga lefo i lau au auna. O lo taitai ia le mātou salinga. Ai maise le pressure university. Le li ie. Mātou talo lea ia te. Whainga o lātou gola mo oi i ubi. Whamaoni le ngā ruenga lo iai lāt. E lo langia ubi inga, e lo taina ubi. Mali e luma lo nofo ali. E la whaunga mana i lunga ia te i lāt. Ta mā whamole. O le mātou talo lea le nei taia. A whai e tisira fia se mea. E lei tā ue lau au. Pamole mole, pamanuia mai, lau e kāresia. A se upu foi o le tau tamali i lau finga ngalo pa ia. Pamole mole, famangalo mai. Pina atu lau vi inga nei. Se iau lava i le whaavavau. Amen. Fa mafa mara pati mo le tua ni tai au. Ya ala usuma tato pese. Ya le te vai atu ni task food. Ya tato e fata lofa. Ya mai fa mania le tua i. Na ya tato usu wasa mai fo ni tai au. E fa pena na fa mania le tua ya toi. Usuma tato pese. Tato au ya tato ole tato fata lofa. Pese
no whanga. Tai lava lo nganga fia ni nei tai au. Po vai atu a ngao mai a ngofua tama. Ai ua vai le ainga ngasi. Ia laisi me o iai ko whaakinga ngā mako ngasi. Ia a taimi nei ia la tātou atu I tātou whaai. Ia malau atu I a uso e whapenana o ina tātou whaai nei tai au. Mantua lau sifuruai. Tātai lea. Ia mea o le. Inga e tātou e kālesia. Meisio le tātou manumalu. Whapenana. Ia pere lofa mari. Anga le leio le atua I. Ia te tātou umalava. Le atua lo mātou tamai. Mātou sauni mātou te whoa. Mea na e whamanuia mai ai o mātou au malima nei vai aso. Mātou te wala au lau a whio. Ia e whamanuia I lau whanau o e la whaasifo lato au I tongo nei tanga. Whapenana e whamanuia I ngā luenga. Whapenana iai lau whamanuianga I lunga I ate I la tau. Whamanuia I nei a mātou whanau. Malolo fo I au a onga ni nei vai tau. Mātou te vi ia oe le atua le tamā, le alo, male anganga pa ia. Sili le manuia o le nati whoai. Lo le nati tali eina. Fua sa mātou luluina le li ie. Mātou talo I lau a fio I e whamanuia. Whaososa whamanuia I o lato ngā ruenga mea uma le atua mau mai ei tupe. Mātou te au auna atua I a te oe. E ngā tei lea whamanuia le auso le nei tai au. A oina le mātou whoai. Ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. Losu me stato pese. My head is blessed. My head. Sing everything about you. To the far left. My hands are blessed. My My legs hands are blessed. are blessed. My legs are blessed. My head is surely blessed. My head Sing is blessed. everything is blessed. Everything Everybody is sing. blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. My head is Sing blessed. everything is blessed. Everything Sing is my blessed. hands are the hands of the Lord. My hands are the hands of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be Come on, blind. declare that. I cannot be down. My hands are the hands of the My hands Lord. are the hands of the My body Lord. the temple of My body God. the
temple of God. My eyes cannot be Sing, I cannot be down. I cannot be down. I'm a new creation. I'm a new creation and I've overcome the world. My hands are blessed. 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 My legs are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Come on, sing. We have divine health. My hands are blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. My head is Everything is blessed. Let's sing it one more time. Everything is blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. My head is Sing everything. Everything is blessed. Yeah, praise the Lord. Mafa mai lau patipati mo le atua ni nei tai au. Praise the Lord. O ai ale o siver ka ko sui fe au. Ona le nganga le atua. So se me e le nganga le atua. Ia foi malon sa tonga. Tai mi ta ua nei. Ia ole tato fa molongo le la fio pa ia le atua. Ia ole ala mai le upo le atua nei tai au mo oi mau. Ia sunga le awa o ia tau mua. Ono ia o ia lea la wala me efi ngalo le tua malu lo tatou o tua pa ia lana fionga tu lai mai lo leo tatou mai la unga sungat mai la unga ne chayau la unga Ole sami ula ula, ole sami ula ula. Vetsalaya te oya somba, eusita ime. Mamalu lotito, mamalu lotato atua. Wahilana fionga, esili sili eseia. Maile amatanga. Vai loina ole vai, ole sami ula ula. Vetsalaya te oya somba, eusita ime. Amen, amen. Leo tu au tiro tu le waki leo tu a te o se fu. E sao ere wa. Oi. Se sera le waki le rungai. No fa peo la to alu si sta so pes. Ai, taruai nga reu te vai atu le waki le tu ese. Ia bi ia le ri, paptai atu mo team. Nga luenga le nei mane. Nga luenga mai a ni tai au. Tani tonu manatua mawalunga ma fasilisilina le vi inga o le tua. Nei tai au, ia lai lau tapo inga, i pesenga, ia mawi inga foi. E mamoli atu i le atua le nei tai au. Aere tato o le upo e momona watulo, a nganga whaftai le nei tai au. Tai atu le nei awanoa matango fie. Wa umawaina le nei tai au. Ua loa fo i tau sanga masina, ia. Lea tātou to e vai mai wa o to e tūlai atu. Ai whaapatai le tua. Watu ina se manatu le sunga taitai a Tanapan. Ia malana ofisa mamanu. Ia e whai e au masui. E alawa atu ai le whinga ngalo le tua le nei tai au. Ia wa o le stangata whailaunga. Au stangata whatawa. Ai au ngāna utulai le nei tai au. E whai mafofonga o le li. E mori atu se upu. Pei ona tāpeneina le nei vai aso. Talo lava i le tua e. Au mai se loto toa. Au a vese nei loto vai. La meni.
Ai a mai tala i lana upu le nei tai au. E momoli atu fo i nei tai au lau whaafatai. Le tina whaaleanganga, ia mana nātou mawhtanga tina. Tu sai fo i mole aso a nafi. Whaamaruia, le anganga rā nafi. Tu sai fo i ma mea uma sātou tāpena ina. E mai se fuole tino, ia vi ia le ringi. Mātou wō, o mā ona. Ia, leo tō wa aiwa hi, o lengi sita mai o mai. Ia aiwa, o tūmu. Mi meo steak ma me leina tō waia. Au i lea, e matu le nganga whaapatai. Tai fo ia o le tinao le ainga. Fo i lana pautuanga le lei. Ta talo, o le tina e ta talo. E ui lawana, ma wale tino i mai ma maftia. Au le tatalo ia e le umba. O lana tatalo lea o lo mafu ai. O na tu maupea lo nei tangata. Mo le finga ngalo le tu. E mai se le whaunga ina. O le whanau mo le whiau ma le ngalue ngā le tu. Leo te whaapatai ai a te ia nei tai au. E ui lawa, na mau le tino i mai. Ia, alo whapena na whaipea o na tiu te whai. E peo na masani ai. O se tina alofa. Nei tina e le mawhai o na ai pea le ai lana whanau. O lana ia lawa tala i a te. A e alu e whai se whaatau. Whai mai ma se whaatau mo lana whanau. Nā te wai ai o se tina e tumu i le rofa. E le umma le rofa. O lo nā rofa fo i lea. Lea na whaola i nā i tangata nei, no tua tuai. Leo te whaotai ai e le ngalo. O se tau tinonga wha maoni i lumo le tua. Ana le se noara nā rofa i a teo. E le mawhai o na o maua le whaola tanga le tua. Ai whaotai. Tai ono ua maua si tina le lei, pautua le lei, ta talo mo au i aso uma e maisi le whanau, o le whao ngā ina o le ngā ruenga le tua. Tai fo i lana o auna mawhatua, o no le whale nei kia, o la ua e ona le whale. Ai whao tai na mai, o te mori mori atuai le upo le tua, ia te o tau le nei ta au. O lau whaapatai lea, whaapatai atu fo i ero mai mo mai lunga online. Ia iai leanga le lei ma le whaamanuianga le tua. Mātou te whaatalo whatu le swafa manu malo lo tātou li o Yesu. O ia lea pūlea mea uma, o ia lea lo tātou au auna iai. Ia so uma o tātou nei o langa. Ia whaamanuia tele le tua i lau whaafonga le nei tai au. A nei tele na wā, ia tātou wō le upo le tua le nei tai au. E lua ni tusi wa mai ale nei tai au. E whai ai se manatu mo i tātou. Tusi mo mua la mawalea i tusi a Isaia. Isaia e lua se fulu male walu. A o lona whai upo e se fulu male ono. A whai wa mau a ofi mai nā. To e su e leo lau tusi. I le mua pe teru e lua. Whai upo mua. Whangata mai le whai upo e se fulu. Tusi o Isaia e lua se fulu male walu. Whai upo e se fulu male ono. To e sue a sigi lau whai tau. Le mua pe teru e lua. Whai upo mua. E whangata mai i lona whai upo e se fulu. Ta awhi mai lau tusi o le au tatalo. O na tātou wo o lea i la fionga pa ia le tua. Ia lava o elo mātou tamaa. Ia maualunga ma whaasili silina lo viinga. Mātou te wala au le tua o no le nei tula, le whawhola ina o la upu le tua, pe o na tuina atu i a te oe. E iai lau whaunga le tua i lunga o le nei au auna whaatau ba. E ala wa atu ai lo finga ngalo pa ia, mo se loto e fia whaamalo sia ma whaatu ma wina mo oe tama.
Ia anga le lei mai whamanuia le tua i la upu le nei tai au. O no suapa o Yesu. Amene ma amene. Ia. A pai ua maua lau tusi ia alanga mai vi ia le tua. Le a tātou wōloa le tusi o i tai e lua sifuru mane walu. Pai upu e sifuru mane hono. Ia. Whapea ono whetalai mai le rio i opa. Whauta o te tuina i siona le maa e whai ma whawai. O le maa ua uma o na whataitaina. O le maa tuli manu tā ua. O le whawai ua mau. O le whatua tua ia te ia. E le popole lava o ia. Mua pe te rue lua. Pai upu mua. Ia e whangata mai le sifuru. Tātou whaitau iai ia. Le nei. E tu e seina e o tau le loto le anga o malapa. Ma le wha ole ole. Ma le pa pelo pelo. Ma le mata. Ma le tau tanga le anga o ma. Pa pei o tama mea. Pato a whanau mai. Ia nau o tau. Tusu le suia. O le upu. Ni o tau tupu ai. A whai o tau i loa. Leilelu. Ua o tau o mai i a te ia, o le maaora ua ia na whakoa ina i tangata. A ua filifilia e le tua, ua tā ua lava. O tau fo'i ua atina e o tau e pei o maaora, o le whale anganga, o le awosi taulanga pa ia, e a watu taulanga whale anganga, ma lie i le tua ono i Yesu Keriso. Hoi ua le tusi whauta o te tui siona le maa tuli manu o filifilia ma le tāua o le maa se whātua tua i a te ia o le nei o i a te o tau o e whātua tua o le nā malu a o e whālonga tā o le maa na lāpua ina e tau funga whaifale ua vea lava lea ma tuli manu au pito alunga ma maa e tau sua iai, ma papa e tau tewa te vai. O e tau sua i lātou ua whaalonga te tai le upu. Tō fia fo i lātou i le lava mea. A o tau o le tupulanga. O tupu, o si taulanga. O le nuu ma le nuu. Ma nuu na whātau wina mai. Ina ia o tau tau watu o na le lei. E ia wala au ia te o tau nei pōri uli e o i lona lava mana malama e matua o foai. O e na le whai manuu ana mua a o e Amen. Ia whamanu ia mai le tua e le whaitawina o lana fionga pa ia le nengi ka heo. Pai mai le whai upu se fulu o e na le whai manuu ana mua. Au a whai manuu o le atua. O e na le alo lofaina. Au a lofaina i tātou e le atua. Te mana tua o tū le nei tai au ma le nei aso e whapea o Yesu o le maa tuli manu tau o le whawai mau. O le whawai leo wa tu ina mai e le tua. Pe ona ia whetalai mai le nei tai au. O te tuina a i siona e whai ma whawai. O le maa wa uma o na filifilia. O le maa tuli manu taua. O le maa lea e sili o na mau ma mausali. O le maa wa uma o na whaataitaina. Le maa wa uma o na tofoina. Le maa wa uma o na uia i ti ngā ma whaingatao le nei o langa. Ai whawhetai i tua. O ia au maia se maa e whawai o tātou o langa. E ala i le suafa o lo tātou o li o Yesu Keriso. Whanau o le atua o le maa nau te fia tautala ai le nei tai au. Le maa na whetalai mai ai tua o te tuina i siona. Le maa tuli manu e sili o na tāua. Maa na e tauai o na whawai ai o tātou o langa. Awa o le atua lava o ia na filifilia mo o e mau i le tai au le nei.
e whai mai pe te mua mua rona whai upo e lua, whai mai e o tautu e sina, nei mea. Nei mea lo tau talai pe te. Whai mai e tu e sina e o tau le loto le anga. Tu e sina e o tau le ole ole. O le tau pelo pelo ma le mataua. Ma le tau tau. Ia e awhai nei lau tangata, mau tangata. Pai e le wha vai o tātou o langa I lunga o le maa ua filifilia e le tua. Le tau tala pe teru o mea I e awhai nei o tātou tangata. Ai mua lava o na tau tala I le loto le anga. Nei lava o le loto se me mafuai me uma. Le loto e mafuai le telo vevesi ma misanga. Le loto e tupuai taua I so se nu e mafua maia o le loto. Aisa o le wha mau o lunga. Le ta talai e pe teru lana upu le nei tai au. Ia mua ia te o tau o na ave ese nei mea e mua I le loto. Amene. Le loto o tangata e tau wha maina. A whai ua wha vai. Wai mai e su e wha vai o tātou o langa ia te ia. O mea I e ta tau o na wha maina. O mea uma e lea o ngā. O mea e lea ta tau o na tātou wola ai ma savavali ai le nei o langa. Lea wa tau tala le upo le tua ia wha ma ese. Ia ave ese nei mea uma. Ai mua le loto. A wa o I o le loto e mafua mai ai mea uma. Na mana tua lea le upo le tua. I lana pata oto I mea ai. Pai mai le tua. E le o mea ai e luatu to tonu I atoe e a whaina I lo tangata. A o le mea sau mai to tonu o lo loto, o le mea le e a whaina ai o tātou tangata. Le wato e whamanatu mai e pe teru le nei tai au, I a tātou tu e seina le loto leanga. O le loto le ave seinai me le uma. Le loto I e male pe lepe I le kalesia. Le loto le angai a inga. Ona le whaavai lunga o le tua. Le roto le fai mai lupo le tua, sili atu le malosi o tangata, na te pūlea lo na roto, lo le toa na te a ea le ono. Praise God. Vai o tau me le toa malosi. E fai mai le upo le tua, e sili atu le malosi o tangata, na te pūlea lo na roto. Amene. Le malosi nai mafua mai a, ono lo whaavai lunga I a Jesu ke visi. Le maatuli manu. Wa uma o na tāpena ina ma filifilia e le tua e whai ma whaavai o tātou o langa I le nei tai au. Ia le tua, o mea nā lo whai mai ai pe teu, ia tātou nau. Nau I tātou e pei o tama mea o tua whanau mai. Tātou whiinu le susu e le suia, o le upu lea le tua. O le tāua le upu le tua le tau talai pe teu. O le upu le whai ma whaavai o tātou o langa. O le upu nā te whaatonuina o tātou wala. Le upu nā te aao ia I tātou. Whaapotoina I tātou le amio tonu. Ina ia saunia ma tāpena ina o tātou tangata. Mo le whinga ngalo o le atua. Le tāua nā o le awhionga pa ia le atua. Amene. Nā te aao, aawai, whaatonu, whaapoto ai oe. Whaapoto le amio tonu. O le tua. Wa e lei lava seisi o tātou na te mawhai o na tau ili mawha matala ina le whiga ngalo o le tua. A whai mai e su a iai se fia mau le poto I o le atu I a teo. O na ia fua ina mai lea I a teo e ma le lea ua. Pia tātou sa ili le nā poto. Pia tātou e fia nau le upu o le tua. Tangata e nau le upu o le tua na te loa wha mua le tua I me uma. Praise God. Anga le whai mai le whaamanatua pe teu, pe a whai, ua o tau I loa, e anga le lei le tua. Praise God. Mana ia le upu na tu e pe teu I, wha umai le whasi whai tauna, whai upu e lua. Whai mai ia nau o tau e pei o tama o tua whanau mai. Ia nau le swa susu e le suia o le upu. Ina I o tau tu tupu ai. Pe a whai ua o tau I loa e anga le lei le atua. Tau fia tangata o le nei tai au e loa e anga le atua. Mea ia seis.
Tali tonu uma tātou e le lei le atua. E lei le atua i te miuma. Le wa toi whamanatu mai e pēteu i a tātou le nei tai au. A whai e te loa e anga le lei le atua i a te oe. Maa u le nei tai au. Usi tai le whinga ngalo le atua. Amene. Mai ave ese nei me uma e lea o ngā. Ai e tātou usi tai le pua le atua. Tātou te whaavai ai o tātou o langa. Ma le o langa au auna i le atua i le nei tai au. Praise God. Te mi uma i le nei le atua i so se mea. Amene. Le ia sisi o tātou. E le anga le ai le atua. A o le mea e tau ona i loa i le lei ai le atua. O mea i e ta tau ona wha mamaina i o tātou wola mo tātou soifua. A o tātou au auna pēr i le atua. Praise God. Wha malosi nā Peteru. Peo nā tatalo fo i tā vita. Ina uanga sala. Mai tā vita i le atua. Le atua e. Ia e whaia se loto mamā i a tau. Ia e whawhawina se loto mau i te tonu i a tau. Le talo nā e tau o na tatalo ai o tātou tangata i le atua. Pea o le taimi wa e la ngona i nai. O tau pūlea lo tangata ma lo tangata. I le nei meo le loto leang. Le talo le atua ia maia se loto fau. Se loto mau. Se loto mamā. Tātou te au auna i le atua. Mena whai mai e le upo le atua ia whaasili sili a te o tau. O nā lofa o le tasi, le tasi. E māfua mai lea, le alofa. Māfua mai a o le loto ua wha mama ina. Le loto ua mama i luma o le atua, e le whai longa tangata. Le alava le mea te wa ai ai, po o le leanga o le nā tangata. Au ia te oe le loto o le atua, e mawhai au na e wha mangata. Praise God. O le loto mama na e whinga ngalo i ai le atua. Tātou te ola i nei o langa manu. Mai mātai o. I o tau nau, e peu i o tau nau nau le upu. Ina i o tau tu tupu ai. Pea whai wa o tau loa. E anga le lei le atua. Pai mai le whetalainga i e su le mātai o na e fitu lona whai upu e lua su matasi. E le sao atu lava se tasi i le langi. E le sao atu i le mālo le langi i lato uma o e whai mai i a tau. Leli ie. E whai mai a le upa Iesu. Na o le, na te whaia lona whinga ngalo. Na o le, na te whaia le whinga ngalo o lo uta mā o i le langi. E tupu nā e whai mai le pēteu i atu tupu ai o tō. I le upu o le atua. A ona tu tupu i tātou le upu o le atua. Tātou maua le whetalainga lea Iesu. O tātou sao atu uma i le langi. Na o le whai le whinga ngalo o le atua. Amene. Na o le whai le whinga ngalo o le atua. O la tātou ia e sao atu le malo le langi. Praise God. Mana tua hoi le whata oto Iesu. Lea na whai i tangata e tō lua. Oe na whaalongolongo i le upu o le atua. Mai Iesu o te pātu saina. O ia o le tangata poto. Mai amu ia le whaalongo ma whai. Upu mai le ia Iesu. Amu ia le whaalongo ma whai. O te pātu saina o ia o le tangata poto. Mai lana whata oto o le tangata poto na whaalongo ma whai. Whaavai no whale i rungo le papa. A o le tangata sa le whaalongo. Mai na whailo na whale i rungo le umeo. Lea le mena tupu. O mai, tō mai le wanga. O mai whainga tāmati ngāo le olanga. Whai mai ngā whaina whale na whaavai lungo le umeo. Amene. Mea nai ta tau wai o na wham. Tātou whaalongo longo i le upu o le atua. Se mea leo tupu le nei vai tau o tātou iai. O te tangata e fie whaalongo longo le upu o le atua. Tātou te waai ai le neo whale sā le nei mai tau. I a onga sā o isi e ka le sia o leini a onga sā. Praise God. O no o leini tangata e whaalongolongo. O leini tangata e nau le upu o le atua. Ana o e au lo nau le upu o le atua. Le te waai ai e sau i aso uma e whaalongolongo le upu o le atua. A wai whai mai a mosa. E o mai le taimi.
e o mai ai le onge. E leo se onge i le fia ai. Po le ngā lala i le fia inu. A o le onge i le fia wha longo longo i le afionga pa ia le atua. Praise God. E ai taimi e ave se ai le upu le atua. E ai fo i taimi e ngata ai le finga ngalo le atua. Ai a o mai nā taimi o whea te tū wai. O whea ora e tū wai i le nā taimi. O whea a mauai e oe le whaalosi ma le soani siri i lo ola. Pe a o mai nā taimi. Pe a finga ngalo i ai le atua. Ai whanau o tua le nei tai au ma le mawhitanga i o tau wha maalosi. Nau le upu o le atua. Nau e sa ili. Nau e ta talo ma sa ili i le atua. E mauai e tātou le wha maalosi anga. I le wha waina o tātou ola. Mana tua e tātou. Te loe le se kābuta i nei. A so se whale a tua amataina. E ta taua ama tua whawai. A mata mai le whawai. Ta foi ona mausali le whawai. Aisea, ona o le whawai e whausi a unga le whale a toa. Nā te tau fia le malosi a toa le whale. Whapena le whawai nā lo whetala ia Jesu. O le whawai moni ma le whawai taua. O le whawai na ia filifilia. O le maa lea whai mai lea fionga pa ia lea tua. O le maa na tu lafo ina e tangata. A ua filifilia e lea tua e whai ma maa tuli manu taua. Nā te whawai ai o tātou ola. Maa lea na te enga e tele o tangata. Praise God. A ua filifilia e lea tua. Toi au mai a te oe maa e tai au e whawai ai o tātou ola. Praise God. Nai le lei ai le whawai o lo wolanga i a Jesu. Pei ona whetalai ai i saia nai lua se fulu mai walu lo na suma leona. O le maa e siri ona tāua. Mai le upo i saia o tātou e pei o māmoe wa se. Tofu lava le tangata ma whaasanga i lona la wala. Ai whaapatai i le tua. O ia tu ina mai lo na ola. Mai o whawai ai o tātou wolanga. O le maa e tāua. E ta tau o na whaawai ai mea uma. O le mea fo lea na tau ai o na whaawai ai o tātou wola ofo i nātu i lea tua. A wā ua filifilia i lea tua. O lea tua lava, o ia na te filifilia me le lei mo oe ma. Ina ia tātou wola manuia. Praise God, i le nei larolangi. E o lava i o tātou wola whaaleanga. Ua ia filifilia le whaawai mau mo i tātou. Mai la e talainga. Ia pe teru, le mātai o nā o te atea e lau e kālesia i lunga o le papu. E le mawhai e whai to toa o se oli, o na manu malo ai. O le whaawai moni nā, e ta tau o na whaawai ai o tātou tangata. E whaawai ai lo ainga, whaawai ai lo o langa, whaawai ai foi o langa o lau whanau. Ina ia manuia o tātou la sanga, o le whinga ngalo nao le atua. Praise God. Pe mei e mia, o manatu wa o manatu ai a te otou. O tau manuia. Ai le o le malaia. Ua feta lai mai ai o. Manuia nā lo mana o le tua e tu whātu i a te otou. Manuia nā e maua tangata e whaavaelo no langa. I lunga o le maa ua filifilia e le tua. Manuia e le uma. Manuia nā lo fola me. Mai manuia o e silina o e le tua. E manuia e manuia oe o whanua. E manuia oe e uma e whai e oe, me paluai o whalawa. Manuia lau atu. E manuia lau alufafu, e manuia fōi lo toi fōi mai. Manuia nā e maua e tangata whawai, lona o langa. Me mai salamo e whai upe tolu. E fua mai maunga o nu. Ia veale nā maaola, whaamanuianga mo ainga. O le maa tuli manu tāua, ma le whawai mau. Whaamanu o ngā ma whawhi au le nei o lang. Whai mai le whetalainga i e tū nei mea. Ina ia o tau manuia i a tau. E maua o tau i popo ngā. Ai o tau loto te tele. Ua uma o na o manu malo mai nei mea uma. Pinga ngalo nao le tua. Pea o na whawai o tātou tangata i lunga o le nei maa taua. Mai fōi o wheta
ia tu le sua, ia tua Iesu papea, o te le tu ua o lava o tau. O te le tu lava i lava ia te oi. O ia o le sosani, ia te oi, taimi ti ngā ma taimi whaingata. Ma whawhita uli o le nei o langa. Pai mai salamo matasi. E whaasanga e o mata i le maunga. E o mai ai lo sosani. O lo sosani mai ai o valea. O male na lo langa. Nai sosani ia te oi. Whaasanga iai o mata i lungo le maunga. Vai i le atua malana taitainga. Ina ia whapena na manuia lo o langa. E pui pui nai i aso uma. Lo ulu fafo ma lo ulu fale. E malu tia oi au. Praise God. Anga whai mai lana upu. E leo leo o ia i a te oi. I lo ulu fafo ma lo ulu fale. A mata mai nei lava. E o atu i le whababau. Se alofa le atua nā mo oi ma. Se alofa ma tau tia. Whai le muta. Ai tu mau pēe o i le whababau. Praise God. O le maa nao lo salamo e iwa suma mani tolu ma suma le wha. O manuia na e maua i tangata. O nā tō to tōina i le whalo i. E mai le upo le whai salamo o e wata tōina i le whalo i ova. E tupu ola ola i lātou. I le lotoa lo lātou watua. A o na ulu sina nā tō te fua mai pe lapa. E malo losi. Lau ola ola i lātou. O le manuia nā o tangata ua whaavaelo no langa i a Iesu. O manuia tū mau e o i le whaavavau. E le pei o manuia e avatu e le lalorangi i a te oto. E le e mawai, e le tū mau. Manuia nā o lo whai mai ai. Le upo le atua. E te manuia ai i le nei o langa. O le maa whaavai ua filifilia e le tua. O le maa tuli manu tā ua. O le maa ua uma o na whaataitaina. O le whaavai mau. E lo e le upuna lo whai mai ai i sai o le maa uma o na whaataitaina. Longo winga wa uma na uia e Jesu mea. Ta tonu manatu so se ta vale fou lava e tu a whai ai le tu ina le e tau lava o na whaataitai. O le ale tu langa e tau na ia. Pui pui tangata lo o whaatawina nei tawari. Mo le saunga le lautele. E o lava i tū la fo e lungo le malo. E te tau lava o na ui nei mea uma. Sa ma ia e lei i le whao ngā ina o tangata o le nei lauranga. Whapena fo i Jesu. Pai mai pā se fulu au, pā se fulu pō na i anga poni ai. Pai mai le upu na i amataio. E le i alu fua Jesu le whao soso. E le teite i a pai mai na ave le anganga pa i o le atua. Na e te luai na ui Jesu, a taitai Jesu i me uma. Na ui puapua ngā, na ui whao sosonga. Aisea, na ia mausa lima mautu, le maa e whātua tuai o tātou ola. Mai le mautu. Amene, na ave e ia le anganga. Le maa, ina amene. Mai na ui tofonga ma whao sosonga. Whao sosonga mua whai mai o le fi ai. Ia o vai vainga ma sani lava o le nei o langa. Nea o tātou ai wa ngau ngau ngā fua ma fua o le mea ai. Praise God. Mai o le whao sosonga mua nana ui ai Jesu. O le fi ai. Ta tonu manatu e tātou te maumia le mea ai a wale tau singa o tātou soi fua maloloi. Ai tau fo'i o na whaia ma le whao tauta. Tau fo'i na ai ma le whao tauta. Amene. Nei aua nei a whaina o tātou tangata. I mai ma tūlanga uma o le nei o langa. Whaososonga mua na ui a Jesu. Tofo i le mea ai. Praise God. Vai vainga o na o tātou. Tātou te uia i le nei. Ai whai mai le wana ispul mar whālo na fitu. A wau le mālo le atua. E o mea ai ma mea ina. Mi o tō
oli le nganga pai. O le mano na o le tua. O le finga ngalo na o le tua i o tātou tangata. Na ia tātou wola ma le wha maoni ia te ia. O tātou iai le nei o langa. Whai mai le tua na toftofoina o ia nei me uma. E o lava i toftofonga, na toftofoina ai o ia le upo le tua pe wha maoni. A sa le Jesu i le upu lea le tua. Toftofoina pe moni polo inga le tua. Le upo le tua. Pai mai tari e Jesu. Aua e te tofo i le ri i o lo tua. O le usi tai ma le olanga ofo i natu i le tua. Ua na o le tua lava e te au auna i ai. Pai mai i saia nā mo le maua i sa. Na tupu ai o ia e pei o se tā tupu i ona luma. E pei o le pongai i nu mati. E lei pe lali lei. E le aiso na mati. E tātou mana o nao ai i a te. O ino sia ma tu lafo ina tangata. Ao le tangata wha. Ua mao i isa i ua alo ese mata i a ua ino sia o e moni wana tau ave o tātou tina wana tau ave natu ua ia ua pasia le ona oi ua malolo ai tātou o i tātou uma ua se i tātou e te amoe ua taitasi ma whaasanga i lona lawana ua wha tina i le tau tala mai. Pe le mamoe ia. Oi no tau tala mai. Mane whaasino na ia ave se nai o ia. Le tua lea na uia nei me uma. Tofo ina. Whaapolonga ina ma whaatinga ina. Ono oe mahu le nei tai au. E o lava de whaatautawina i le la au. E o lava i le tunga mau. O ia tūlai mai, o manu malona i a whetalai. Le o tie, o whea o iai lo manu malona. O whea o iai lo tu. Le o tātou au na iai. O le maa whawai o tātou o la. E tau o le whawai nai o tātou tanga. Tātou ola, masoi fua i le nei ola. Tamai tai au. O le whingangalo leo le tua, i a vea Iesu ma maa whawai, e whawai nai o tātou la. Whawai nai o tātou ainga, whawai nai o tātou whanau. O le maa tule manu tā ua lava, o le maa ua uma o na whaataita ina, o le whawai mau. O le maa ua uma o na uia ti ngā ma puapo ngā o le neolanga, na whaatauta wina le la au, wa maliu o ia, ma toe tū mai. E mai e Iesu lana whetalainga le momua to su lima lona pai upu lima. Tie o whea o iai. O le maa le tua e whaavai ai o tātou o la. Whetalai Iesu o au whai atu nei mea manuia. Amene. Mai e uia o tau amati nei o langa. Aua le tau te popole ua uma no o manu malo i nei me uma. Tolu o le whātua tua. E peru e sumatasi lona whai upu mua o lo whapea. O le whaalango lango le mea ua e whamoi ai. O le mauti noa leo mea i leo vai. Amene. E taunu ina ia taunu mea uma ma fo ina mai le tua mea ua e whamoe moe ai. O le la au a whaatu saina. Whaatu saina i Eremia. Le la au a te toi tapa wai tafe. Pai mai e so solo atu o na a i le vai. Pai mai e le langona i le la au le bevela. E pai mai e lau o la ola o na lau.
E mai e le langona ia le nā mana pe a o mai. E whai mai e fua mai peo na fua i le tau sanga ma le tau sanga. O le tangata nao lo whātua tua ma whaalango lango i le tua. E ola e fua mai pea lono langa. Whai mai e su o au nei o le vine moni. O au nei o le aweto le ola. O au foi o le vaipuna o le ola. O le maana e tau o na whaavae i o tātou. Pea whai e tātou te whātua tua i a teia. Whai mai foi le whai salamo mua mua lo na whai upu e tolu. O ia foi e whapei o le la au o te toi tawhatawhane o waitafi. E fua mai peo na fua i ona lau. E le to ulu foi i ona lau. E manu ia foi mea uma na te whaia. O le tangata nao lo whaia i ova. Mai amu ia le tangata lo whai ova mo na whātua tuanga. O lo whai ova mo na whātua tua. Pe mai le whāta oto na e tolu lo na whai upu e lima. Ia e whātua tua i ai ova. Ma lo loto atoa. Ai aua le whālango lango i lo wata mai. Ia e mana tua o ia i owa la uma. O na whātonu ai lea e ia o wala wala. O le tamae whaavai ai e sūlo na olanga. E le ngata i le whātua tua. Ai whaalango lango i le tua. Nā te whaatonu o nā la uma. Whaalango lango i le tua. Mo le manuia o lona ainga. O iopu ao se tangata e mawai mea i e tolu. O le tangata e whaatua tua. O le tangata ai. Ma le tangata e matau i le tua. Praise God. Tanto i loa le tala i a iopu. O se tangata na whaamanuia i ai le tua. Le tele o mea o le nei o langa ma le nei soifa. Ai o le taimina ui ai e iopu whai ngata. Na whaatanga i nai e le tua le ti Apollo e a vese uma manuia sai e iopu. E le isuia ai le mafau fau iopu. Ta maa. O ati whai ngata e o atu i lo o langa ma lo soifa. O a fo i mea le tatau. O a vese ina mai te oe. Ia tu maulo whātua tua i le tua. Tu maulo loto i le tua. Ina ia whapena whaamanuia tua. Poa ina i le tua mea uma moe. E ai taime ui ai tātou i tofu taponga. E ai foi taime tātou se whaktawali ai taime i whaingata. Ao le tangata moni lava i e whaalango lango i le tua. E ola ma le mautinoa. E ola ma le whātua tua ma le whaamoe moi i le tua. O ia le na te wha ina me le nei uma. Mo ia i aso uma o le nei olanga. O le lofa nao le tua mo i tātou le nei tai au. Beo na mana tua fo i le nei tai au le tamai a aperapo. O stangata e whātua tua i le tua. Mai na whetalai atu le tua i e tua lo nuu ma lo ainga. Ai alu le nuu te whasino atu i atoe. Sa alu o ia male le iloa. Ai sa whātua tua i le tua. O le whātua tua fo i o e noka i le tua. O mai na ave se nai o ia. E o lava. E o le oti i atoe. Pe mai na avea o ma le fia i ai le tua. Mai a le ai se whātua tua, e le mawhai o na fia mai le tua. A wai au i le alu atu i le tua, ali tonu o lo soi fua o ia. O ia foi na te taui mai i e matua sa i le atu i a te ia. O le pinga ngalu na o le tua, pe mai le mua peteru na, pe o na tātou whai tawina, e le ma foi se e whātua tua i a te ia. E whai mai i sa, e le popole foi, le na te whātua tua i a te ia. Ta maa le nei tai au. O le maa na e tau o na whaavai ai o tātou o langa. Le maa o na filifilia e le tua. Ma o le tua lawa ia na te le au maia se mea whale tonu mo oi maa. A o le mea tā ua ua filifilia e le tua. Le maa lea na tu lafo ina e tangata. Pa mai ua tu lafo ina e tangata. A ua filifilia e le tua. E whai ma maa tuli manu tā ua. O le maa ua uma o na whaataitaina. O le whaavai maulea mo oi maa u le nei tai au. Ono le swafo Yesu. Amen.
Ia via le tua. Te lo na ua manino le fea ua le tua le tai au. Le tua te le lava nisi fam talanga. Mana watu le tatou team fam mole. Na tupo e le aluloa le avanoa nei a unga lua e le anganga pa ia. Awe tatou te manatu te le isi po kalame ma fuafuanga nei aso mo tatou te ma. A ia whaata aua le taimil nei ma le upa le atua. O le lui mo tatou nei tae au o se fasili fo. Tatou te leva wa ai fo leis tangata. Wa ai a oi ia te oi. Whape fia mai lo whaavai nei tae au tama. Nā tū voi sisi tū o le al mea nai o whaavai hei lo wolanga. Te leo tātou tali e mua mua o le atua. Ai ke loa le kali le mea ngā whaavai lo wolanga. I le mea ngā e alu ai le ke leo lo wha mua mua. O le al tātou whape mai o Yesu. Ai le mua mua Yesu. E le whaavai lau tātou wolanga ia Yesu. O le upu leo le whaavai o le maunga siona, so se taime tala noa i le maunga leo siona, o lo tala noa i le mea, e a fio ai le afio anga o le atua. Te le lau taime o le maunga siona, e whaatatau le malu o le atua, o tātou i lo le whengainga fau, e le a fio le anganga o le atua i ni whale na whaia i lima o tangata. E a fio i to tonu o oe mahau, o oe la mahau, o le siona faunga. Le ala whamei o le whaavai e manuia e le maungo siona o Yesu Keriso. E mana o mia o na whaavai o tātou o langa i lunga ia Yesu Keriso. E manuia ai oe. E manuia ai lo ainga. E manuia ai mea umai ke alu iai. Lo whale whainga luenga. Lo saufo i kongo le kale sia e manuia mea uma pe a whai e whaavai tātou o langa ia Yesu. Tama avea nei aso e tātou te whamaulalo ai le atua. Tātou fesilia I lava tātou ia tātou. Where is our foundation? Are we founded on Christ? Or have we slowly slipped away to found our lives on things that are temporary in this world? This is a great morning to come back to the Lord and say, Jesus, I choose to refound my life on you. I choose to come back to that foundation because no other foundation will bless you, your home, your family, and everything that you do except the foundation that is on the cornerstone, and his name is Jesus Christ. You can never go wrong. But what a wonderful day to simply come back and recommit to the Lord. It's not about having it all together. It's not about being perfect. Ia whaavai o tātou o langa ia Yesu Keriso. Tātou tūlai mai whamamole, pese i le aus, tātou pese nei tai au, a te wala watu ta mauma, tātou o mai luma, tātou whaonga luma I, e whai mal tātou, whata whai tau langa e tātou te wala awa I le tua nei tai au, whamanuia mai, so e fwoi atu ia te oe, le whaavai, e manuia ai o mātou te mata, yo macho ainga o mata o toi so se tasi foi maula manoia ia te oe ia no ne amanoa e sa wanu o tuma e tamasi ai o lima talo le tuma oe o fama pale na oe aula ia to so so ai o mina Yesu e Lord.
Mātou o maile nei tai ao, mau mātou loto wha maulalo atu I a te oe. Wa mātou wala watu le atua wa e sila fia le atua. Le tau mawhainga, le savalinga le atua e. O oe lava e le aise me lilo e lau sila whanga. A wa mātou o mai e toe tui na atu le atua o mātou tangata I a te oe. Ina ia toe whaavae whalelei o mātou o langa le atua I a te oe Iesu Keriso. O le maatu le manu tāua. O le whaavae mau e mausali e le aise me e malu e lue ai. Wa mātou ta talo le atua I ta mau malava le atua. Mua mua ia whaavae ina I o mātou o langa le atua. Le ngata o mātou lava le atua o mātou a inga le atua. Tonu foia lo e kalesia le atua le mātou tatalo lava le atua. I pray, God, that we will be grounded and founded, Lord, on the cornerstone, which is you, Jesus Christ. That every decision that we make, that everything that we do in life, Lord, will always be based on you, Jesus Christ. For we know that you are a solid ground, and we know that you are unshakable. And we know that your truths can never change. And so we ground ourselves in that truth, God, as fathers, as husbands, as men who are leading our families, Lord. I pray that you will help us to not lean on our own wisdom. Awane mato falango lango, ilo mato lava poto malamato atamai. Aya mato fatu atu mafalango lango yate oe tama. E ala le favaino mato o langa. Ya te o Iesu Keriso le papa e mausali. Ye e so ani ai le atua. Anga le lei o le atua I tama umo le nei e kalesia. A vea matai tai le lei. Maua pea manatu le lei mafautu anga le lei. Ai maise le poto ma le fautau tanga. Ma le mana lo wanganga paia le atua. E tai tai ina I o matu a inga e maise le atua. O tiute ma faiva I totono lau e kalesia le atua. Ia whamanuia ma whaatumuina pe I mātou le mano lo wanganga paia. Whaongaina pe I mātou le atua mō oe ma lau whina ngalo. Lau whamalo longa le atua. Na I mātou tamama tutua le atua. Tālo le atua lau whamalo longa le tino ai silisili ai le nganga. Whafuolo ina pele soi fua le atua. Te ele ni aso mātou te ngalu luai whaatasi. Whamanuia foi oe le atua I tamata la vau le atua. Anga le lei lato tau mawhainga le atua. Wa mato I loa le tau mawhainga le li o le nei lalo langi e tau mawhai ta lepe nga oi mawhau matia. A wa mato ta talo nei aso I atu mau le atua. Ia whawaina ia te oi Iesu Keriso. Ia anga le lei le atua fua I le poto le ata mai ma le whau tau tanga le atua. Lato te tai tai ai o lato a inga le atua. Mo oe malau fina ngalo anang lei foi le atua I tamalo asesi mai le atua. Whamanuia foi ai lato le atua. Vea nei whiau malu I tau I o lato o langa ofo ina atu. Whaunga ina pea mo oe malau fina ngalo. Anga lei le atua iai mato uma le atua. Anga le lei le atua lau upu na mato whalongolongo ai nei aso. Tama ia avea mato tangata I le nao le whalongolongo. Ia mato ana. Ia mato siustai. Ia mātou whaia le atua. Whamanuia mai oe le atua. Tu mau ia te oe le vi inga tama. Nei mea uma wa mātou o le malau atu le swafa. Sili o Iesu Keriso. And everyone shout amen. Ata alofa se lima se lua apostolu. Tātou alalo mai leia lalo. You may be seated in the presence of the Lord Jesus Christ. Well, praise God. Hallelujah. Vi ia le atua, ia. Te koe mana ile ava noa le mole atoile nganga whaftai. Aftai atu ia I lato malava nei tai
sauninga nei tai au ia lewa tātou tau nuu mai le whai unga le tātou sauninga ia o le vi ingai wha fo i le tu sunga ia yungi mo le tai inga le tātou sauninga le tai tia kono ia mati lea sa fonga ina le tātou tau sanga nei aso ia ilfa manuianga o le tua ia wha pia foi le sunga le awao ia na sona ia tusa ma le upu fola nei aso ia vi ia le tua o le vi ingai wha fo i le tua wa lava nei ai tātou ia le tua sili lona lava vi inga ia ai mana i vui nea vano e whapea tua i tama malava ia manuia le sao tama ia manuia tele ia le nei aso whapitoa wa whaminatuina awa nei tātou manatu mamape manatu whatawa sometimes so aso whapea tua e whangu ai tātou o le tūlango le tama e le o se mea e whaakafa i le alu stangata langa le kofinga le atua o ulu i o ainga o ulu a ainga la e le ki alu e ki whasausili ma e songa whai ai e kai wha le leilo a inga ia manguia mo le atua mea la le tama ma na ia upo le atua ma le lui mo tātou a le leil wha avai e manguia mea uma tātou te whaia langa a malosi le wha avai o le fale o le angi mai o le makangi o le ale malu e lue e le mawhai o ngā pau le fale aisea le lei ma mausali le wha avai whapenga uma tātou o langa wha le nganga tama ia le lei le tātou wha avai ia wha mausali ona o le atua ia e maise le manuia o tātou ainga ia e maise le tātou e kālesia ia wha manuia tele le atua nei aso ia i tātou tama malava. We also want to say happy Father Day to all of our visiting dads as well. Just thank you for being part of our service today. I know that we have one last part of our service, and so at this time, before we do that, olela atu atu lava noa ia ile maftanga tina. Ai na wa umana tala noa atu foia nisi o tamai tu sai male aso nafi ia ile to tele lava nisi fam talanga ile se manwia ia mato ia le talo ile tua ia whamanuia tele le atua i tātou tina malava whaatai lava ona le aso nafi ia e le whaapea na o le aso nafi a le upumoni lava o aso malava every day o le kou whautua o le kou whaamalosi o mea whapena whaatai because like I mentioned yesterday e mo I lava o le aso tama but o le ngaluenga whai whaatasi. So thank you mothers for the job that you are doing not just yesterday but thank you every day for the things that you continue to do within our families, taking care of the kids, making sure le mangu ngumi ofo ngai kama whaatai atu ia whamanuia le tua iate. Oi, ale manoa lea ia tuina atu lo le tātou maftanga tina ia mo le whaiuina le tātou sauninga nei aso. But can the church, let's just show our fathers an appreciation and just put our hands together. Hallelujah. Tuina atu lo le tātou maftanga tina mo latu poka la me whaiu. Praise the Lord. Amen. On behalf of our spiritual mother and our devoted women's director and officers, I would like to express a gratitude and a dedication of Happy Father's Day to all our mighty men of God in the house. Amen. We are so blessed to be serving alongside each and every one of you. Dedication Fapito Famanuela Satama Itatama Malava, amen. And I would like to call each and every one of you guys to please come on the stage. Tabala Wasuaitato Tama Malava Tamatsunga Fafenga. I may say Mamala Fengalwenga Letua Yamatama Malava, and all are visiting. If you are visiting here today and you are a father or soon to be father, or a godfather, uncle, dad, whatever the case may be, would like you to come up this morning, amen. We'd like to honor you this morning. So a round of applause for our mighty men of God, amen. Our sanctified men's ministry,
Amen. Keep clapping for them. Praise God. Amen. They are the leaders of our households. Amen. And they are doing an amazing job at leading with so much strength, wisdom, and compassion. Amen. Yeah, if apito for say Happy Father's Day. We also like to, the Bible says, give honor to where honor is due, amen. So we really want to say Happy Father's Day first to the father of this house, our spiritual father, Pastor Matt. Round of applause for Pastor. Amen. Yeah, lingata folel au faingalwenga le tua sunga fai au tia kono mesel mamalu maftanga tama ile nei tai au ya famanu ya tele le tua ya te oto ya wasaunia fo ile macho maftanga nai mealofa etau au atu tato maftanga tama ile nei tai au as a token of appreciation and just to say Happy Father's Day. We'd like to bless you with some gifts. Praise the Lord. Ya lo fa solo mai pea. Ya me alofa mal macho maftanga. Ya if you feel lava macho loto, pay feel tato maftanga le aso ang nafi. Yeah, this is just an extension from our fellowship yesterday. We want to say thank you again and Happy Father's Day to each and every one of you. Amen. And as you receive those bags, we also declare that you may continue to walk in divine strength, divine health, wisdom, and may you continue to lead your families with love and compassion. Amen. Psalm 67 verse 1 says, may God be gracious to you, bless you, and make his face shine upon you. Amen. So once again, Happy Father's Day to all the mighty men of God in the house this morning from our devoted women's ministry. Amen. On behalf of our spiritual mom and our devoted women's ministry. Women and children, why don't we, on a count of 3, let's say Happy Father's Day. Amen. 1, 2, 3. Happy Father's Day. Amen. God bless you. Yeah. Before you sit down this morning,